Sentru Nasionál SEGA, liuhusi Divizaun Edukasaun, koopera ho INFORDEPE, fasilita formasaun direitus umanus no istória ba profesora 115, husi munisípiu 11. Formasaun kona-ba direitus umanus no istória ba profesora sira husi munisípiu 11, hala'o segunda-feira, loron 10 fulan Outubru, iha salaun konferénsia Sentru Nasionál SEGA, Dili, Timor-Leste. Formasaun ne'e sei hahú iha loron 10 to'o 15 fulan Outubru tinan ne'e. Vise-Prezidente INFORDEPE Rui Belo hato'o ba jornalista sira, INFORDEPE mak responsabiliza formasaun ba profesores territóriu Timor laran tomak iha nivel ensinu sira hotu, hahú husi pré-eskolár to'o sekundáriu. Husi ami-nia parte, Ministériu Edukasaun, liuliu INFORDEPE, ne'e mak responsabiliza ba formasaun profesores territóriu tomak, nivel ensinu hotu-hotu, hahú husi pré-eskolár to'o sekundáriu, no tékniku vokasionál. Ne'e formasaun sira-ne'e uza orsamentu Ministériu nia rasik, INFORDEPE nia rasik, tinan-tinan, halo formasaun. Iha fatin hanesan, Diretór Divizaun Edukasaun no Formasaun, Vicente Maia, esplika, tinan ida-ne'e foka liu ba munisípiu sira, maibé la inklui Dili no RAEOA. Tinan ida-ne'e, ita sei foka de'it ba iha munisípiu 11, la inklui Dili ho RAEOA. Maibé depois de tinan oin, ita bele kontinua formasaun ne'e ba iha profesores sira. Dala ida tan, profesores sira foin maka 115 ne'e, la to'o metade hosi profesores sira ne'ebé mak iha, ita foin hahú. Matéria ba formasaun kompostu husi edukasaun, istória no direitus umanus. Entretantu, formadór sira hamutuk na'in-neen, kompostu husi INFORDEPE, Aquilino Rosário, Domingos Martins, Longuinhos da Silva, Maria de Fátima, Maria de Jesus, no Gabriela Cipriana. Reportajen Prisca Sara, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.